tapunan ta. Tira! Nice one! Nice play, oh. Nice play. Number 23. Wala. Aljon. Hawan kayo, Palomar. Bang! Gihawanan og mayo. Sa player, gitiktikal foul siya. Palomar. Dribbling the ball. Palomar. Neitsa. Bang! Palomar. Gajana, rebound the ball. Palomar, dala bola. Kita kapasahan. Ni sulod, ni attack. Ni Itza. Yes, for 2 points.